paithakni salo nokha gurum mabai tei wana masingsa nokhawo pohorengei kaitoni sajla jomoi tike phainai. Nokhani shimi binishwari rokno rohori shimalung rokni beba kuthi rokno bo busarnai. Bekring rok beba haino hai jurana bainai tei mang rok bo haino hai kuthang ungoi busa bainai. Bebak joto kaham samung tei bebak hamia samung rok Subrayungni singgasonni buskango nugjak bainai. Bijab rok bebak khulugjak bainai. Kotor chikon jotono kaisake Subrayungni singgason buskango mabusa bainai. Sak-sakni samung khlai tuino bos bo thumjaknai. Sakni hik no hor bai sogui kobun buri no hik songnai khoroksa busai. Rangri tongibo kurirok non chubaya sak tong thoke tong nai khoroksa borok. Sak tong thok
tui tongnai khoroksa bufa. Khoroksa tongmung hamya tongnai burui. Takjak mutai no khulumnai tei borok ni lama no korinai khoroksa borok. Langmani bijabo je borok ni mongkoroi borok bebakno horni hakor kuthugo khiklai jaknai je hakor ni hor abotei paiflaiya aro chiri khogoimang matongnai. Langmani bijabo khuluk jaknai. Gebel bororokno kaitorni kokthaibai fandanai tei bororokno kothoma kaham sanai khoroksa borok. Sakni ajimong kisafano kaitorni thani kubang kheya pharnai tei kaitorni kokthai tu himnai khoroksa burui. Kuri borok no chubanai tei kaitorni kokthai no sawoi elembag ni kokthai ti tongnai khoroksa borok. Kaitorni koknawi buka firogui subrayung no muthangnai hwnui yachaknai khoroksa burui. Kothoma kahamno sana bagui sakni langmano fano ruwi mannai khoroksa borok. Gethang tongpro kaitorni kokthai tui tongnai tei kaitorni lama tui himnai bebak borokno mol brum paiflaya tongthayo tlangjaknai. Langmani bijabo je borokni mung tongnai borokni bagai chukno hani duglam phiok rujaknai.
tabuk ni simi wanama kirima duku kosto orotei manggalag. Orotei jolimung naislilaimung walaimung tongna nanglak bebagono khaksangoi tongthogoi tongoi mannai.